พี่น้องม้งเรามีหกกองร้อยนะครับ ต่อสู้ ณ วันนี้นะครับ ช่วยรัฐบาลต่อสู้กับอริราชภัยศัตรูที่มาจากนอกประเทศ ณ วันนี้ที่ดินของเขายังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย Nyob zoo cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws, peb rov los sib ntsib nyob rau hnub no twb yog hnub vas thib 13 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 lawm. Lub caij lub nyoog no nyob rau lub teb chaws Los Tsuas huab cua kuj yog sov kawg nkaus, thiab tej nroj tsuag xyoob ntoo kuj yog qhuav nkig nkuav xwb. Yog li ntawd peb cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws, peb yuav mus dab tsi los yuav tau saib xyuas peb tej qhov cub, tej dej tej taws, tej vaj tej tsev kom zoo txhawm rau qhov kom tsis txhob muaj hluav taws kub hnyiab rau tej vaj tej tsev. Xws li peb rov los sib ntsib nyob rau hnub no, kuv Neeb Thoj kuj yuav rov qab los mus tham pem xov xwm pub rau peb sawv daws tau mloog zoo li yav tas los thiab. Cov xov xwm uas kuv yuav muab coj los mus tham nyob rau hnub no kuj yog yuav rov qab los mus taug qab txog Keeb Yaj los yog Xom Xom Nas Thas Phoos Xwm Xam Voos uas yog peb Hmoob ib tug nom. Thiab tom qab ntawd kuv kuj yuav muab cov xov xwm nyob rau lub teb chaws Los Tsuas coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau hnub no. Yog li ntawd thov caw cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws los mus koom xov xwm ua ke nrog rau kuv Neeb Thoj. Yog li ntawd kuv yuav muab Keeb Yaj los yog Nais Nas Thas Phoos Xwm Xam Voos cov ntsiab lus tseem ceeb uas tau tuaj mus tham nyob rau hauv xa phas, uas yog hais txog peb Hmoob tej ciam dej ciam av los yog haiv neeg me, haiv neeg toj siab tej ciam dej ciam av nyob rau yav toj siab hauv sab coj los mus tham. Xws li Keeb Yaj kuj tau hais tias, tag nrho peb txhua txhua haiv tib neeg los yog peb haiv neeg uas nyob rau hauv lub qab ntuj no, peb yeej yuav tsum tau nyob rau saum daim av xwb. Hais txog daim av uas peb nyob ntawm no, nws muaj li peb pas phej los yog hais tias muaj peb hom av. Daim av thib ib yog daim av uas muaj ntaub muaj ntawv zwm tseg rau hauv tej nom tej tswv los yog daim av uas nyob rau hauv nroog loj. Ho hais txog daim av thib ob yog daim av nyob rau tej zej tej zog uas yog tej tswv zej tswv zos thiab tej tub ceev xwm hauv zej hauv zos nrog paub. Ho hais txog daim av thib peb ces yog daim av uas nyob rau yav toj siab hauv sab li peb haiv neeg Hmoob nyob uas tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv tsis muaj leej twg paub. Ib txwm peb yug los ces peb los nyob rau yav toj siab hauv sab los yog los nyob rau saum roob ces daim av ntawd yog peb li xwb. Mas yog li ntawd daim av thib peb uas yog daim av nyob rau toj siab hauv sab los yog peb Hmoob tej chaw nyob ntawd yog daim av uas muaj teeb meem tshaj plaws nyob rau lub caij lub nyoog no. Xws li tsis muaj ntaub muaj ntawv ces tej pej xeem los yog tej niam tej txiv nyob rau tej zej tej zog ntawd kuj muaj kev sib txeeb av los yog hais tias tej nom tej tswv cia li tuaj txeeb tej av ntawd yuav muab coj los mus ua nom tswv tiag tug los yog coj los mus ua av luam ntawd. Keeb Yaj kuj tau hais ntxiv hais tias kuv yug nyob rau lub sij hawm uas muaj kev sib txeeb liaj av thiab lub sij hawm uas muaj kev tsov kev rog loj nyob rau lub caij lub nyoog ntawd. Thiab Keeb Yaj kuj tau hais ntxiv hais tias yog vim li ntawd nyob rau lub caij lub nyoog ntawd peb cov niam txiv pej xeem thiaj li tau los mus sib ntaus sib tua thiab siv dag siv zog los mus txeeb tej liaj tej av los yog tej ciam dej ciam av ntawd. Tab sis mas tom qab tej tsov rog no dhau los mus tag lawm, vim li cas peb cov niam txiv pej xeem nyob rau yav toj siab hauv sab uas tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv av ntawd thiaj li tsis muaj cai los mus tuav tswj tej av ntawd los yog thiaj li tsis muaj cai los mus ua tus tswv ntawm cov av uas peb tau siv lub dag zog los mus tiv thaiv los yog los mus txeeb tau ntawd. Thiab Keeb Yaj kuj tau hais ntxiv tias nyob rau lub caij lub nyoog uas muaj kev tsov kev rog ntawd, peb haiv neeg Hmoob los yog peb cov niam txiv pej xeem Hmoob muaj li ntawm 600 koom loib los yog hais tias 600 pab pawg tub rog uas los mus nrog cov nom tswv Thaib tiv thaiv daim av Thaib thiab txeeb daim av Thaib ntawm cov neeg phem los yog cov xav tus uas tuaj rau lwm lub teb chaws tuaj txeeb daim av Thaib ntawd. Mas yog li ntawd lub sij hawm uas dhau kev tsov kev rog ntawd los mus txog rau lub sij hawm no los peb cov niam txiv pej xeem Hmoob nyob rau yav toj siab hauv sab ntawd yeej tseem tsis tau muaj ntaub ntawv av los yog tsis tau muaj txoj cai yuav los mus tuav peb daim av los yog peb qhov av nyob rau yav toj siab ntawd li. Thiab haj tseem tau los mus ev lub txim hais tias yog cov neeg luaj teb ntov zoov los yog cov neeg uas rhuav tshem hav zoov hav tsuag ntawd thiab. Peb haiv neeg Hmoob los yog haiv neeg me nyob rau yav toj siab no twb yog ib haiv neeg uas ib txwm nyob rau tej toj siab los yog tej dej tej av ntawd ib txwm puag thaum ub los mus txog rau tam sim no. Thiab peb Hmoob tau siv tej av no coj los mus cog zaub, cog txhiaj laj txhiaj xwm, cog zaub pob tej los nom tswv haj tseem hais tias cog zaub li ntawd siv tshuaj ntau ntau ces ua rau muaj tshuaj txhaum ntau los yog muaj khe mis ntau ces tsis pub cog thiab. Thiab kuj muaj ntau qhov chaw ntoj ncig ua si uas yog peb Hmoob ntiag tug kuj raug rhuav tshem los yog raug tsoo pov tseg tsis pub ua mus ntxiv lawm. Yeej tsis muaj leej twg yuav los mus hais tau los yog tsis muaj leej twg yuav los mus muaj peev xwm los mus daws tau tej teeb meem no rau peb haiv neeg Hmoob li. Mas yog li ntawd tsis hais tiam no los lwm tiam li ntshe peb haiv neeg Hmoob yuav tau los mus xauj av nyob tas li xwb, yeej tsis muaj txoj cai yuav los mus tuav tej av uas peb ib txwm nyob thiab peb ib txwm tswj hwm los mus li. Yog li ntawd mas qhov no yog ib qho teeb meem loj rau peb haiv neeg Hmoob los yog cov niam txiv pej xeem nyob rau yav toj siab, thiab ib qho ntxiv Keeb Yaj kuj tau hais ntxiv hais tias lub teb chaws Thaib twb tau cog lus rau hauv Xa Ham Pas Xa Xaj los yog United States ntawd hais tias lub teb chaws Thaib yuav tso haiv neeg me los yog haiv neeg Hmoob nyob rau yav toj siab hauv sab ntawd ua lub neej zoo li lawv ib txwm ua dhau los mus ntawd, nyob ywj pheej li lawv ib txwm nyob puag thaum ub los mus ntawd. Mas yog li ntawd cas los txog rau lub sij hawm no lub teb chaws Thaib tsis ua li cov lus cog los yog tsis ua li cov ntaub cov ntawv uas tau cog lus rau Xa Ham Pas Xa Xaj ntawd, thiaj li tau ua rau muaj ntau tsav ntau yam teeb meem los mus txog rau niaj hnub tam sim no. Mas yog li ntawd tam sim no txog lub caij lub nyoog lawm uas yuav tsum tau saib hais tias haiv neeg Hmoob no nyob rau lub teb chaws Thaib no yog haiv neeg Thaib ib yam nkaus, tsis txhob hais tias yuav muab haiv neeg me los yog haiv neeg Hmoob cais hais tias yog haiv neeg toj siab los yog haiv neeg hav zoov ntawd. Vim hais tias peb nyob rau lub teb chaws Thaib lawm ces peb yeej yog haiv neeg Thaib, peb muaj txoj cai yuav los mus tuav peb daim av ib yam nkaus. Mas yog li ntawd zaum no Keeb Yaj thiaj li tau txiav txim siab tuaj mus hais tawm nyob rau hauv xab phas no txhawm rau tus kheej thiab txhawm rau cov niam txiv pej xeem nyob rau yav toj siab los yog cov nyob rau tom qab. กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมนายณัฐพล สืบศักดิ์วงศ์ ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ ท่านประธานครับ ที่เรากำลังอภิปรายนี้คือเรื่องญัตติปัญหาที่ดิน ที่ใช้ทำกิน ที่ใช้อยู่อาศัย ใช้ในการออกเอกสารสิทธิ์ต่างๆ นะครับ ในฐานะผู้แทนราษฎรจากพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ผมขออภิปรายในมิติของกลุ่มชาติพันธุ์ดังนี้ครับ ท่านประธานครับ มนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลกนี้นะครับ ยืนตามแรงโน้มถ่วงของโลกที่จะต้องยืน จะต้องอาศัยอยู่บนดินครับ น่าจะแยกประเภทดินออกเป็นสามประเภทนะครับ หนึ่ง ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ที่อยู่ในเมืองแล้วครับ อันนั้นมีปัญหาน้อยนะครับ ดินประเภทที่สอง คือดินที่ยังไม่มีความชัดเจน อย่าง สปก. หรือหน่วยงานไหนจะรับผิดชอบ อันนั้นก็ยังที่จะคุยกันได้ แต่ดินอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่มีปัญหาอยู่ คือดินของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่ไม่อยู่ในสถานะประเภทที่หนึ่งและที่สองที่ผ่านมาเลย จึงเป็นปัญหาที่ใหญ่มากสำหรับประเทศไทย พื้นที่ดินแบบนี้คือปัญหาที่กลุ่มชาติพันธุ์ที่มีปัญหาอยู่ ผมเกิดมาที่เขาค้อท่ามกลางความขัดแย้งเรื่องที่ดินนะครับ บวกกับภาวะสงครามภายนอกที่เข้ามา เรากระโดดเข้าไปเป็นผู้ขัดแย้งในการขัดแย้งเรื่องที่ดิน และต่อสู้ในเรื่องที่ดิน แต่หลังจากที่ทุกอย่างลงตัวกันหมด เราไม่มีสิทธิ์ในที่ดินที่เราเคยต่อสู้มา ยกตัวอย่างนะครับ ในการต่อสู้ของการรักษาอธิปไตยที่ดินของประเทศไทย พี่น้องม้งเรามีหกกองร้อยนะครับ ต่อสู้ ณ วันนี้นะครับ ช่วยรัฐบาลต่อสู้กับอริราชภัยศัตรูที่มาจากนอกประเทศ ณ วันนี้ที่ดินของเขายังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย ยกตัวอย่างประเด็นที่สองนะฮะ ผู้ที่หลงเข้าไปอยู่ในป่า หรือผู้ที่เรียกว่าผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ที่มีมติ 66/23 จะให้ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยกลุ่มนี้กลับไปอยู่ภูมิลำเนาเดิม ณ วันนี้ยังไม่มีที่อยู่ ยังกลับไปอยู่ในภูมิลำเนาเดิมไม่ได้เลย ยกตัวอย่างปัญหาที่คาราคาซังมาจนถึงทุกวันนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ ยกตัวอย่างภูทับเบิก ม่อนแจ่ม หรือภูชี้ฟ้านะครับ การบูรณาการในการแก้ปัญหา มิติของคนเมืองหรือหน่วยงานรัฐจะมองเป็นภัยนะครับ เป็นผู้ตัดไม้ทำลายป่าอย่างเดียว ทั้งๆ ที่ชีวิตของเขาอยู่ในพื้นที่ก่อน พ.ร.บ. และเขาอยู่มาเป็น 100 ปีด้วยซ้ำไป จะปลูกผักปลูกกะหล่ำปลีมีปัญหาเรื่องสารพิษ จะทำเป็นที่พักผ่อนนะฮะ เรื่องการท่องเที่ยวทุบทิ้ง บอกไม่ตรงวัตถุประสงค์ นี่คือปัญหาทั้งหลายแหล่ที่แก้ไม่ได้ หรือไม่รู้ว่าจะแก้อย่างไร จึงถือโอกาสนะครับ โอกาสนี้นับเป็นมิติเห็นด้วยนะครับ ขอสนับสนุนกับการมีคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษานะครับ เรื่องที่ดินทุกอย่างที่จะต้องบูรณาการในวันต่อไปนะครับ ปัญหาอีกมิติหนึ่งของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่สรุปโดยรวมๆ ที่พอที่จะให้พวกเราได้เห็นภาพชัดๆ คือ ปัญหาการออกกฎหมาย ไม่ว่ามติ ครม. ที่ออกมาแล้วกดทับ ไม่เข้าใจปัญหา และแก้ปัญหาไม่ครบถ้วนนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ การประกาศกระทรวงกรมกรองต่างๆ นะครับ กระทรวงต่างๆ ไม่ใช่ประกาศเพื่อที่จะปลดล็อกของปัญหา แทนที่จะปลดล็อกกลายเป็นไปล็อกให้ชีวิตของเขาทำอะไรไม่ได้นะครับ ประเด็นที่สาม พรบ.ป่าไม้อุทยานต่างๆ โดยเฉพาะนะครับ การประกาศ พรบ.ป่าไม้อุทยานล่าสุดปี 2562 ที่ผ่านมานะครับ ภายใน 240 วันไม่มีทางหรอกครับท่านประธาน ว่าจะสำรวจหมดทั้งประเทศนี้ จะทำให้ล็อกให้แน่น และทำให้ชาวบ้านนะครับ ที่มีพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น ใช้สิทธิ์หรือมีสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินไม่ได้เลย คือจะต้องเป็นผู้เช่าตลอดไป ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า นี่คือปัญหาที่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ และพี่น้องคนไทยที่มีพื้นที่อยู่มายาวนาน เป็นเจ้าของสิทธิ์ตรงนั้นมายาวนาน จะถูก พรบ.ฉบับนี้นะครับ ล็อกด้วยตัวของมันเอง นี่คือเป็นปัญหาของระบบการบริหารจัดการอยู่ในขณะนี้นะครับ ประการที่สอง การยึดหลักกฎหมาย ควรที่จะยึดหลักกฎหมาย รัฐธรรมนูญมาตรา 70 เขียนไว้อย่างชัดเจน พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในเรื่องที่ดิน ควรที่จะให้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ได้ใช้ชีวิตนะครับ ตามวิถีชีวิตดั้งเดิม ตามวิถีชีวิตอัตลักษณ์ที่เขามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตตามกฎหมาย และปฏิญญาต่างๆ ที่รัฐไทยได้ทำสัญญากับต่างประเทศไว้ กับองค์การสหประชาชาติไว้นะครับ ผมอยากจะฝากประเด็นอีกข้อหนึ่ง คือการออกกฎหมายในมิติต่างๆ เนี่ย ควรที่จะเป็นมิตรกับประชาชน ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมองการดูแลพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ไม่ว่าป่าไม้ ไม่ว่าที่ดินแบบบูรณาการ ไม่มองเป็นชาวเขา ชาวป่า ชาวเรา แล้วมองคือพวกเราคือคนไทย พี่น้องไทย พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนตระหนักในเรื่องนี้ เห็นคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้และที่ดินอย่างดี เพียงแต่ขาดเจ้าหน้าที่ ขาดระบบ ขาดการบริการ ขาดการดูแลมาเป็นมิตรซึ่งกันและกันในการช่วยเหลือกันในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เราพร้อมและเรายินดีที่จะเดินไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกัน โดยที่ไม่ทิ้งให้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์มีปัญหาทิ้งไว้ข้างหลัง ผมจึงสนับสนุนให้พวกเราและตัวผมเองพร้อมที่จะร่วมในการช่วยเหลือในการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญในการพิจารณาเรื่องที่ดินครับ ขอขอบคุณมากครับผม ครับ ขอบคุณครับ รักษาเวลาพอดีครับ Tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws, peb twb tau mloog Keeb Yaj cov ntsiab lus tseem ceeb uas kuv tau muab tham dhau los mus ntawd lawm. Yog li ntawd txuas ntxiv qhov no mus thov caw peb sawv daws los mus koom xov xwm nyob rau lub teb chaws Los Tsuas ua ke nrog rau kuv Neeb Thoj. Xws li tsab xov xwm no kuj hais tawm thaum hnub vas thib 2 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 tuaj hais tias, muaj ib tug pej xeem Los Tsuas nws tau los mus hais rau cov niam txiv pej xeem Los Tsuas txhua cheeb tsam thiab nws tau los mus hais rau saum internet hais tias tsoom fwv Los Tsuas tau tshuaj ntsuam los yog tshawb pom ib tug poj niam nyob rau teb chaws Askiv los yog haiv neeg tawv dawb ntawd tuaj rau hauv lub teb chaws Los Tsuas uas yog tuaj los rau lub teb chaws Nyab Laj mam li los tom Nyab Laj los rau teb chaws Los Tsuas, uas yog tus poj niam tawv dawb ntawd nws tau muaj tus kab mob ntsws los yog tus kab mob COVID-19 ntawd lawm los yog Corona ntawd lawm. Nws tau los mus rau hauv lub teb chaws Los Tsuas lawm, yog li ntawd kom cov niam txiv pej xeem Los Tsuas ceev faj. Yog li ntawd kuj tau ua rau cov niam txiv pej xeem nyob rau lub teb chaws Los Tsuas kuj muaj kev ceeb kev ntshai kawg nkaus hais txog ntawm tus kab mob Corona no. Tab sis mas los mus txog rau hnub vas thib 13, tus doctor loj nyob rau lub teb chaws Los Tsuas kuj tau tawm tuaj los mus tshaj tawm rau cov niam txiv pej xeem nyob rau lub teb chaws Los Tsuas txhua cheeb tsam kom tau paub hais tias qhov xov xwm uas tus neeg Los Tsuas tau coj los mus tso nyob rau saum internet thiab tau hais rau sawv daws ntawd yog ib qho xov xwm cuav xwb, tsis muaj tseeb. Lub teb chaws Los Tsuas tshuaj ntsuam tsis ntsib tus tib neeg mob kab mob Corona los yog kab mob COVID-19 ntawd, thiab tsis muaj tus poj niam uas tau mob tus kab mob no xws li tus tib neeg uas nws tau dag nyob rau saum internet thiab rau cov niam txiv pej xeem ntawd. Mas yog li ntawd kom cov niam txiv pej xeem nyob rau lub teb chaws Los Tsuas tsis txhob ceeb thiab tsis txhob txhawj txog hais txog ntawm tus poj niam uas tau muaj kab mob no. Tam sim no nyob rau lub teb chaws Los Tsuas tseem tsis ntsib los yog tsis muaj ib tug twg uas tau txais tus kab mob COVID-19 no li. Tab sis mas cov niam txiv pej xeem nyob rau lub teb chaws Los Tsuas feem coob lawv yeej tsis muaj kev ntseeg thiab lawv kuj yog tseem txhawj xeeb kawg nkaus hais txog ntawm tus kab mob Corona no, thiab lawv yeej tsis ntseeg hais tias tam sim no nyob rau lub teb chaws Los Tsuas yuav tsis muaj ib leeg ib tug twg uas mob tus kab mob no li. Vim hais tias tam sim no nyob rau lub teb chaws Los Tsuas muaj haiv neeg Suav nkag los coob kawg nkaus li, mas yog li ntawd cov niam txiv pej xeem yeej tseem ntseeg tsis tau kiag. Xws li tsab xov xwm txuas ntxiv no kuj hais tawm thaum hnub vas thib 12 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 tuaj ib yam nkaus thiab. Tsab xov xwm no kuj nthuav tawm tuaj hais tias nyob rau lub xeev Xam Nuam los yog xeev Huam Phas ntawd, tsoom fwv tau ceeb toom rau cov niam txiv pej xeem nyob rau lub teb chaws Los Tsuas kom tau paub hais tias nyob rau lub xeev Huam Phas tam sim no muaj cov neeg Suav nkag los mus coob zuj zus lawm xwb, yog li ntawd tsoom fwv yuav tau kaw li ntawm 10 lub daj uas nyob rau lub xeev Xam Nuam ntawd tsis pub neeg sab nraud nkag los mus rau, txhawm rau qhov kom thiaj li tsis muaj kev sib kis txog ntawm tus kab mob Corona los yog tus kab mob COVID-19 no. Cov daj uas lawv yuav muab kaw txwv tsis pub neeg nkag los mus rau hauv lub xeev Huam Phas kuj muaj xws li lub daj thib ib yog lub daj Nab Tais, lub daj thib ob yog lub daj Tha Laub, lub daj thib peb yog lub daj Moos Kws, lub daj thib plaub yog daj Moos Phwam, lub daj thib tsib yog lub daj Moos Nab, lub daj thib rau yog lub daj Nas Qhab, lub daj thib xya yog lub daj Xub Dub, lub daj thib yim yog lub daj Paub, lub daj thib cuaj yog lub daj Yoj Tub, lub daj thib 10 yog lub daj Des Dis. Nyob li ntawm 10 lub daj uas kuv tau hais dhau los mus no ces lawv yuav muab kaw txwv tsis pub cov neeg sab nraud nkag los mus rau hauv lub xeev Huam Phas thiab kom nkag tau los rau lub teb chaws Los Tsuas lawm. Yog li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws, kuv twb tau muab cov xov xwm no coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog me ntsis me ntsis li no dhau los mus lawm. Yog li ntawd peb mam li sib cog sib ntsib dua nyob rau lwm zaj xov xwm. Thov kom peb sawv daws nyob zoo.